Ellen Hughes ydw i, dwi'n gyfarwyddwr prosiectau Menter Môn, a un o'r prosiectau da ni'n ei redeg ar hyn o bryd ydy Balchder Bro. A prosiect cymunedol ydy hwnnw, a fel mae'r enw'n awgrymu, mae pwrpas y prosiect ydy gwella'r cysylltiad rhwng pobl a'i milltiroedd sgwâr, a da ni'n gwneud hynny drwy amryw o weithgareddau o dan themâu gwahanol. Mae'r prosiect yn gyfle i gymunedau ymgysylltu efo ni a rhannu syniadau efo ni, a bod ni'n wedyn yn cyd-gynllunio a cyd-wireddu y syniadau yna law yn llaw efo'r cymunedau. Mae'r prosiect wedi cael ei ariannu drwy gronfa ffyniant gyffredin y Deyrnas Unedig a asiantaeth datgomisiynu niwclear. A mi wnaethon ni gais i'r Cyngor Sir efo pwyslais ar gynyddu bwrlwm a balchder cymunedol. Felly ddoth y prosiect at ei gilydd wrth gwmpasu'r gwaith da ni fel cwmni wedi bod yn ei wneud ers bron i 30 mlynedd erbyn hyn, sef gwireddu cynlluniau ar ran cymunedau'r ynys. Ond mi oedden ni eisiau sicrhau bod y cymunedau'n rhan o'r gwaith o'r cychwyn cyntaf, fel bod nhw'n gallu rhannu syniadau efo ni, bod ni'n rhoi cyfle iddyn nhw ddeud wrthon ni be oedden nhw eisiau ddathlu, be oedden nhw eisiau chafu, a pa fath o bethau oedden nhw eisiau weld yn digwydd yn eu hardaloedd. Mae llawer o'r gwaith wedi digwydd o ganlyniad i alwadau agored, felly da ni'n croesawu ceisiadau a syniadau gan y cymunedau neu gan unigolion blaenllaw ar ran y cymunedau nhw, a da ni wedyn yn symud y syniad yna ni flaen yn y ffordd mwyaf pwrpasol ar gyfer y gymuned honno. Ond dyda ni ddim yn cynnig, dim cynllun grant ydy Balchder Bro mewn ffordd, ond yn hytrach da ni'n cynnig pecyn ariannol ac ymarferol i wireddu y syniadau sydd gynnyn nhw lle. Ar yr ochr arall, da ni'n cydweithio efo partneriaid eraill ar yr ynys sydd yn gwireddu ar ran cymunedau, y Cyngor Sir yn amlwg, Medrwn Môn, Môn CF, a da ni'n cydweithio efo nhw i wneud yn siŵr bod yn cynlluniau ni'n alainio'n digon taclus a bod na ddim dyblygu'n digwydd yn amlwg. Da ni yn ymwybodol hefyd o flaenoriaethau gwahanol sydd mewn gwahanol ardaloedd o ganlyniad i'r gwaith cynllunio lle sydd wedi ac dal i ddigwydd ar yr ynys. Felly da ni'n gobeithio bod Balchder Bro yn brosiect sydd yn ychwanegu gwerth at hynny ac yn cynnig atebion ac yn cael unrhyw fylcha mewn cymunedau pan mae'n dod i wireddu syniadau creadigol cyffroes newydd. Mae'r bydd mae'r cymunedau ni gael allan o brosiect fel hwn yn amrywio o gymuned i gymuned, o berson i berson mewn gwirionedd, yn dibynnu ar be ydy'r gefnogaeth maen nhw wedi dderbyn, yn dibynnu ar pa gynllun sydd wedi cael ei wireddu yn yr ardal. Ond wrth gynnig pecyn ariannol ac ymarferol, da ni'n cynnig chydig bach mwy na be fysa cynllun grant arferol yn ei gynnig, a mae hynny oherwydd bod gennym ni dîm o staff yn cydweithio efo cymunedau i wneud yn siŵr bod ni yna o'r cychwyn hyd at ddiwedd y syniad penodol yna. Ond efo'r gobaith bod yr syniad neu'r prosiect neu'r cynllun penodol mae'r gymuned yna wedi ddatblygu yn gallu cario ymlaen ar ôl yn ymyrraeth ni neu ar ôl ymyrraeth Balchder Bro, achos ar ddiwedd y dydd, holl bwrpas y prosiect ydy dod â pobl at ei gilydd, roed yr hyder yna iddyn nhw, dod ar elfen ymarferol na i fewn. Enghraifft ydy pan mae yna wyl newydd eisiau cael ei chynnal mewn pentra am y tro cyntaf. Da ni'n gallu rhannu arbenigedd o fod wedi cynnal gwyl cefni enghraifft ers blynyddoedd yn fama. Da ni'n gallu rhannu sut i fynd ati gynnal gwyl mewn ffordd. Gwella a cryfhau cymunedau ydy holl bwrpas y cynllun mewn ffordd. Felly bod y weithgaredd yn amrywio, mae'r pwrpas yn aros yn peth. Llawn dwi a fi di rheolwr canolfan Glanhwfa. Mae canolfan Glanhwfa wedi bod yn ffodus iawn i dderbyn arian drwy cynllun Balchder Bro yn ddiweddar i gyfrannu tuag at gwaith datblygu adeilad canolfan Glanhwfa. Mae gennym ni brosiect mawr yn mynd yn ei flaen rwan, gwerth dros filiwn o bunnoedd i atgweirio'r capal a hefyd datblygu canolfan dementia yn hen dŷ capal yr adeilad. Hwb cymunedol di canolfan Glanhwfa, da ni wedi bod ar agor rwan ers bron i 2 flynedd. Da ni wedi'n lleoli yng Nghapal Moreia, Llangefni. Nod yr hwb ydy bod yn ganolfan lle mae gwahanol wasanaethau a gweithgareddau'n gallu digwydd. Mae yna ofod yna i bobl ddod i gymdeithasu a cymryd rhan mewn clwbiau cinio, dosbarthiadau. Mae yna weithgareddau ar gyfer pobl sy'n byw efo dementia, o'i gofalwyr. Mae yna weithgareddau ar gyfer plant a phobl ifanc hefyd. Enghraifft mae Cori Ieuenctid Môn yn ymarfer yna. Mae yna weithiau stand-up yna hefyd ar gyfer plant ac oedolion. Mae yna ystod eang o weithgareddau
brosiectau cymunedol a bwriad y lle rili ydi dod â pobl ynghyd a helpu leddhau teimlad o unigedd ymysg cymunedau lleol. Da ni ar agor rwan ers bron i 2 flynedd, a'r bwriad yn wreiddiol oedd aelodau capal yn gweld bod yr aelodaeth yn lleihau ac oedden nhw'n awyddus iawn i beidio gweld y capal yn cau. Oedden nhw eisiau cario ymlaen i addoli yn yr adeilad, ond hefyd ella gwneud y lle yn berthnasol ac yn ddefnyddiol i gymunedau ehangach heddiw. A felly dyna'r bwriad gwreiddiol tu ôl Canolfan Glanhwfa oedd gallu estyn gofod chynnal gofod i bobl yr ardal. Yn 2023 mi ddaru ni ddechrau gwneud ceisiadau am bres i ddatblygu adeilad Canolfan Glanhwfa yn bellach. Oedden ni eisoes wedi gosod gegin fasnachol a wedi atgyweirio y festri yn yr adeilad, ond mi oedd y capal ei hun angen gwaith chydig o gynnal a chadw, a hefyd mae'r hen dŷ capal o dan y festri, mae hwnna wedi bod yn wag ers tro, a penderfynwyd troi hwnna yn ganolfan dementia i Ynys Môn, lle mae modd cynnal mwy o weithgareddau ar gyfer pobl sy'n byw efo dementia a'i gofalwyr. Wedyn mi aethon ni ati i hel pres drwy wahanol ffynonella, ac un o heini oedd Balchder Bro. A mae'r cyfraniad gen Balchder Bro wedi galluogi ni fynd ati efo'r gwaith adeiladu yma, ond hefyd wedi galluogi ni sicrhau ffynonella eraill o bres drwy ddefnyddio fo fel arian cyfatebol. Joseph Davies dwi, gweithio i Menter Môn ar y brosiect Afonydd Minnau. So mae'r brosiect Afonydd Minnau yn brosiect yn edrych ar chadwraeth llygod dŵr. So llygod dŵr dyn o'r mamaliaid sgynna ni'n yr Prydain sydd yn colli niferoedd yr cyfle yma. Wedyn, da ni'n gwneud gwaith i wella cynefinoedd ar gyfer llygod dŵr a hefyd i drapio American mink sydd yn predeitio ar llygod dŵr a sydd yn non-native invasive dod o Gogledd America. So defnyddio'r arian da ni wedi cael trwy'r SPF Balchder Bro. Da ni wedi bod yn creu cynefinoedd newydd ar gyfer llygod dŵr. So da ni wedi gwella cyflwr rhai pylla sydd yn bodoli'n barod, a da ni hefyd wedi creu pylla fel hyn mewn ardaloedd lle da ni'n gwybod bod llygod dŵr yn bodoli. A'r syniad yna ydy wedyn bod ni'n creu cynefin i adael y llygod dŵr yna symud i fewn i ardaloedd newydd ac gobeithio cynyddu'r faint o llygod dŵr sgynna ni ar Ynys Môn. So, wel, yma, hwn yn enghraifft o gwaith da ni wedi bod yn gwneud trwy Balchder Bro. So, da ni'n creu pylla natur fel hyn, ond hefyd yn agor i fyny ffosydd rhedeg i fewn nhw. So, da ni ar catchment yr afon Crigic lle yma. A da ni'n ymwybodol bod na lygod dŵr ar y Crigic, so da ni'n gobeithio trwy agor y ffosydd yma creu'r pylla, da ni'n gwella connectivity cynefinoedd ar gyfer llygod dŵr, a da ni wedi trio gwneud rhywbeth tebyg mewn gwahanol ardaloedd a gwahanol afonydd draws Ynys Môn. Wedyn, y gobaith efo hynny ydy, rwan efo'r dyfodol o brosiect, da ni'n edrych fwy ar cael gwarad o'r minc Americanaidd, sef yn un o'r bygythiad mwyaf i llygod dŵr. So da ni'n gobeithio, da ni wedi creu'r cynefin yma. Os da ni'n medru cael gwarad o'r minc Americanaidd, dwi'n gobeithio fyna dyfodol reit positif ar gyfer llygod dŵr ar Ynys Môn. I'm Phil Ogden, I'm the chairperson of Balchder Community Association. We've been working on a low carbon initiative with Menter Môn and Balchder Bro in Balchder, a village in Anglesey. So we were approached as a village. So the Welsh Government were looking for an atypical village that they could run a low carbon initiative across. The idea was to try and find a mix of residential and community buildings and some business potential to look at how we introduce low carbon to future-proof the village, and also obviously to make sure that we've got low cost electricity in general across the community. Balchder Bro, working with another project management team, came in, sat down, and we held some public consultation. They selected some residential properties, some community properties, and some business properties, and looked at their suitability to look at how they would give us mostly the data to allow us to be able to measure
the positive impact that the low carbon opportunities that they brought to us. So it would go from things like solar to LED light bulbs to better insulation in some properties, and they were particularly interested in looking at things like the community hall in Marlborough, which is a big building, bit of a legacy building in terms of its heating facilities, and obviously quite costly for the community to run. So we focused quite heavily on how we would take a atypical Welsh community hall and make it much more efficient in the way that it would be able to run in the future. So we're at quite early stages of the project. A lot of the initiatives have just started to be installed. We've installed quite a lot of the Hive heat management systems in the residential properties, and we're already getting great feedback from the community in that they're able to much easier manage their usage and control the usage, and early indications are showing that there will be some savings. The solar panels are just going into the community hall. It's early days yet in terms of saying what sort of savings it would be, but I think it's probably pretty straightforward that there will be significant savings in the electricity bills there. It's quite a substantial project, and there's quite a big buzz around the village around solar. There's a lot of solar going into residential properties around Wales at the moment, and especially on Anglesey, but not so much around the community hubs, and that obviously is something that's been quite a talking point, and we're all quite excited to see what sort of an upside we get to that. We're just in the process now of changing all the light bulbs to LED light bulbs, and that'll make quite a significant difference to the running costs, because that's where it's pretty much heating and lighting where we get charged. So we're looking obviously for quite a big return on that. So Balchder Bro is significantly important to our community, and in terms of they're sort of the instigator. They have got the funding partners coming into them, and then they can obviously then make sure that they can do all the paperwork and all the very difficult sort of laborious red tape side of this community funding, which, as most communities, ours is an atypical community. It's made up of people that, you know, do it part-time, they all volunteer, they're very much time poor, but very much want to give things back to the community. But by working with things like Balchder Bro, then we've got the administrator, the facilitator, the people that can push it along and make sure that we're keeping on track, and fundamentally have got the cash, which we would never be able to get access to. So yeah, it's significant and really important that, you know, they are very supportive. We've got a great relationship with them. They help us out, you know, along the way. If we're struggling with paperwork, or we're struggling with how we can get the projects to work, they're always there. We can always pick the phone up with them. They can always give us a solution. Mae prosiectau fel Balchder Bro yn holl bwysig i sefydliadau fel Canolfan Glanhwfa. Mae Menter Môn a'r cyngor efo perthynas agos efo grwpiau cymunedol ar draws yr ynys, a maen nhw'n gallu gweld lle mae'r angen neu lle mae rhywun yn gallu elwa o'r arian yna. Mae wedi bod yn hwb mawr i ni efo'r gwaith, efo'r prosiect diweddara mae gwaith adeiladu, i ni fedru sicrhau mwy o arian nawdd a hefyd mynd ati i wneud y gwaith o ddatblygu'r adeilad yn bellach. Cerbyd ydy Menter Môn i sicrhau bod na brosiectau fel Balchder Bro yn bodoli ar ran cymunedau yr ynys. A mae'r gair balchder yn o'i hun yn gallu bod yn air ddigon amwys, yn ddigon meddal, ond ar ddiwedd y dydd, efo balchder mae yna hyder, efo hyder mae yna awydd, efo awydd mae yna ddysgu, ac efo dysgu wedyn mae yna berchnogaeth a gwybodaeth a gwydnwch ar lawr gwlad, a dyna da ni eisiau weld yma ar Ynys Môn. A da ni eisiau gweld mwy o gymunedau'n buddio o'r math yma o gynllun. Felly, y cam nesaf i ni ydy sicrhau bod yna fofentwm a bod yna gynhaliaeth i'r prosiect ac i'r dyfodol, fel bod yna fwy a mwy o bobl a cymunedau yn buddio.